Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú hotá hoibálla aiccí de, fura duniyar insanottú de asé de buzíbar dorhar, fúnibar dorhar, bana añára Ruáingga buli no, te bibinno hóbor ókkolor hotá ókkol fúnile, bibinno elómdar ókkol, zimmadar ókkol, baade ulama ókkolor hotá fúnile, báiyain, beggín Kuranor de asé de uldha, Allar kanunor uldha, nobir etaator uldha. Honó uggwar hotáttu de asé de duniyair mazé abar insán de asé de cánti asan gorí fare de, cánti kaim gorí fare de, cántire aní fare de, honikor mukottú no niyóle. Kiyór mukor mazé nái. Edún hóbor saidde atikká honó uggwá de asé de ulumar galottú Kuranor fokké niyóle. Hás gorí Bangladecór mazé uggwá gura fua moloiyán hoói fare, Rofikul Islam né naki ki nam hozani, naki Rofikul hozani, baikká gorí fua. E fuar galottú Kuranor fokké hotá niyóle, ar uggwá de asé de namman fore giyé aró dui tin zon asé, fura Bangladecór mazé edún ulumar bútore ebbe no tákile taráttu de asé de 1 kuthi hañsahasí uluma táibo bolla, 18 kuthir mazé. Ebbe no tákile 50 lak óile táibo. Eçé añí fúni diyé eçé tará duwá sairgwá maincóttu de asé de Kuranor fokké hotá niyóle. Kuranor fokké de asé de ham gorí giyé de íba óiye de Sázi sáb. Añárar Fukeciyar bútottu Kuranor de asé de honó zora borabor ekkeda de asé de honó ottór mazé búl no goríyoré, Allah maf gorók, honó ekkeda zodi se háta hosus táadde óile, Sázi sábore Allaye hoboror mazé jonnotor bagiza banai douk. Zodi se Sázi sábor waz fúne de óile, Sázi sábor zodi se tofsil fúne de óile, Sázi sábor mahfil zodi se fúne de óile, tóile furafuri Kuranor fokké. Macallah, ibá zaidi giyé, Allaye tañre de asé de hoboror mazé cánti rakók. Toi ar sorasori Kuranor fokké ehón de asé de uggwá manúic Daktor Zakir Naik. Tañí de asé de Kuranor fokké zora borabor de asé de bec kom no goré, Kuranor fokké táke. Kessú zuab diyar mazé zodi se kafer ókkole íbare suala sali goré de, eçé kessú zuabore Kuranor fokké gorhon zoiggo no óile montor ózor óde borabor íbaye zutti híyanor de asé de sualore zuab di za. Kafer ókkole ze buz fa. Honó tánottu gorhon zoiggo ekkena gorí nizor giyan buddí loi zagói de óile kessú kessú kafer ókkole ehón de asé de awaz der de, hóde, Allah hóde, giyan buddí beggúnottún aró aala dorozar hóde Allah. Allaye beggúnore sricti goijjé, beggúnore niyontron goré. Hóde Allaye hóde kessúre zulum goijjé, kessúre hóde raham goijjé, héngalla goijjé, Allaye héng hóde onnai no goré né, kiyóre hóde jahannamor fokké banaiyé, kiyóre jonnotor fokké banaiyé. Hóde Allaye hóde yián búl no goré né. Te Allattú héngalla gorá foijjé. Hítar hotá óilde ki insán hálla banaiyé. Ar endilla endilla awaz de de, hóde añí honó dórmo no mani, añí nizoré nize eggúa, añí de asé de insán, bála insán bointo sai. Íba mani ki, íte ottó íba mani no hoódde, héndilla hoité hoité Allah dabi goríbo de, héndilla hoódde manúic abar aibó zendilla Feroinne de asé de Allah dabi goijjíl, héndilla Allah dabi goré de manúic aibálla de asé de ya, asté asté cúru ódde ya. Añí duwá tinnúa ejalasor mazé dekí, hóde añí honó dórmo no mani, añí nizoré nize de asé de eggúa insán, bála insán bointo sai. Baade añí hóde añáttu de asé de maincé cánti faibálla sai, maincór hañsé cántir batta de asé de foóñsaibálla sai. Mani híte nizoré nize eggúa fobú héng óibálla bóli, Allah héng óibálla bóli asté asté cúru ódde. Te ziín kafer ókkole sual goré, Daktor Zakir Naik íba de asé de ettebaror maiddome de asé de zuab de. Borabor de zuab, montor hítar hotá óilde ki Allaye goijjé kiya? Te Allaye zodi se Allah kudurotire zahel no goitto óile Allah forisito hone dito? Allah eggúa asé de yián forisito hone dito? Eggúa maincé gari banai zane. Garí no banaiyóre zodi híte banai zanom buli hoi boi táidde óile, híte garí banaiyóre no dahádde óile híte garí banai zane de yían maincé keéngorí buzibó? Keéngorí sini faribó híte uggúa garír karigor de yían? Uggúa injiniyar de yían keéngorí buzibó? Te Allaye zodi se Allar kudurotir nuzu niyamot ziín duniyair mazé insán, jin, zedún jinis toiyar goijjé, iín zodi toiyar no goittó buli Allah morubúmi boni boi táito, te Allah asé de yían sinno hone faito? Te sinno faibálla goijjé buli Allaye de asé de Allar ebadot goríbálla hár uggúa jinis beggún Allar muhtáj. Ki faik fuccú zedún jinis asé, zeto kisimor jinis toiyar goijjé beggún Allar ebadot goré. Te Allaye Allar ebadot goríbálla toiyar goijjé. Allah to becót zane. Ze maincé garí bana, híte garí hían toiyar goríyore, garí hían atikká hóraf óibo héen hoiyóre, rastar mazé solito no dile hían ham óibo né? Rastar mazé zodi solafira goittó no de, garí gán banaiyóre zodi se raái de, te garí hían ar banaiyóre faida asé né? Garí hían banaibar agottú ki goijjé, híte báfa sinta gorí, gobecona gorí, garí hían hón goríballa jinis ó toiyar goijjé. Kiyá hóraf óile garí hían de asé de hón goríballa. Maincóre kinnin diyaiyé, baade saman toiyar goijjé. Ar héçe kessú kessú jinis hón goríbar cómot furai diyóre hón gora foré. Kessú kessú jinis furai diyóre hón gora foré, ar kessú kessú jinis baijjaiyóre hón gora foré, ar kessú kessú jinis de asé de noya bodoli diya foré, ar kessú kessú jinis mosamir thair diya foré. E Allar sistem ó héndilla. Te tolla añára ehón zibá añárar jomaat asé, jomaat ibá óiye de Allar jomaat. Añára ibáttu eddúr acá raái faijjum de, añárar hók zodi se adai gorí no failleyó, añárar rait zodi se adai gorí no failleyó, ibá uggúa endilla jomaat de, Ruáingga ze zendilla buzíbo buzók goi, ze zendilla báfibo báfok goi, ze todilla hotá hoóbo hoók goi. Ibá uggúa Abu Ammaror foundation zibá jomaat toiyar óiye, ibá uggúa endilla jomaat de, ze Ruáingga jonnotor rasta hára felail, hé jonnotor rasta de asé de amottú tuaiyóre rasta dahái diyé de, yían óiye de Abu Ammaror foundation. Incáallah, añára zodi se ottó ibár mazé endilla uggúa orazukotar ottór mazé de asé de añárar amire muhtarom ekkán foundation toiyar goijjé, e foundation ibáre de asé de ehón toratori de asé de cánti adai gorí fare de, héndilla ottó no óiba. Ibár mazé bicí zulum bordac gora foribó, sobor gora foribó, baade ham gora foribó, hamor mazé tiki táa foribó, sabet kodom táa foribó. Baade ibáttu de asé de Islamor ummar fokke ham goríbolla bóli manúic ókkol Allaye bair goríbo. Kiyá, ehón onorá de asé de bana Ruáingga hóbor loi aró fori táile de asé de tuáñra lon no faile lon no fodde, zodi se bibinno hóbor soódde óile duniyair mazé honíkka zubanottú insáne de asé de furafuri cánti loiyaré zibon gorí fare de héndilla hotá honíkkattú no niyóle. Na honó ulama ókkolottú niyóle, honó de asé de duniyair lidar ókkolottú niyóle. Bana de asé de maron, haron, dóron, zulum goron, kanun banon, kontrol goron, ziín Allaye Kuranot mana goijjé. Beggín zubanottú hotá hín niyóle de. Firgabazi, tonzimbazi, dórmobazi, dórmo besa kina, iman besa kina, misá hotá, amanot kéyanot goron, kotol am goron, zalimi goron, fásiki goron, ain kanun sáriyo hín. Ehón de asé de duniyair mazé solasol sáriyo hín. Allar nezam, Allar kanun, Allar Kuran, endilla de asé de cántir nezam de, duniyair mazé zodi se insán ókkole be murti fuza goilleyó, hodún insán, ziín kafer, mucrik, Yahud, Nasara, Budin asé, Boddú ókkol asé, itará zodi murti fuza goilleyó, zodi se bana kanun no mainto, Allar nezam no mainto, duniyair mazé uggúa miskin de asé de duniyair mazé no táito. Allaye ze nezamman banai diyé, nezam híyan loiyaré zodi ce insán solito, fura duniyair mazé ehón 800 kuthi, 850 kuthi manúic asé bálla, uggúa manúic de asé de miskin fukara no táito. Aró zodi ce 850 kuthi, 16, 18 kuthi, 1800 kuthi zodi ce manúic ó, híya baade uggúa miskin duniyair mazé no táibo. Allar nezam, Allaye ze kanun banai diyé, kanun híba loiyaré zodi ce insáne solito buli ze, zattú Allaré mana forer manok goi, nobir etan mota solito buli no óile no solok goi. Bana nezamman mainto. Allar ebadot no goré, nezam híyan bad di. Nobir etan mota no solé, nezam híyan bad di. Kessú nezam bana insánor cántilla buli. Insánor cántilla buli zodi ce ziyán Allaye nezam banai diyé, hé nezam mota solito buli, duniyair mazé uggúa miskin, uggúa fukara, duniyair mazé tuwai no faito. Allaye mota héndilla cúndoijja nezam banai diyé. Te hétolla ó báiyain, hás gorí hoitó saidde onora de asó de, ziín Salvation Army de asó de, supporter ókkol asó, tuáñra ekká de héndilla niyamotor mazé asó, sóiyir uore tó dóile. Uite ki gorér, híyan no báfi, uite ki hoór, híyan no báfi, uite Mogoré ki gorér, ite Bormaré ki gorér, ite de asé de Ruáingaré ki gorér, uite Amerikat ki gorér, yíanoré no báfi, ze ziyánot asó híyantu zodi ce sóiyi Salvation Armyré supporter goródde óile, onora ekká de héndilla niyamotot asó, héndilla niyamotot asó, ze niyamottán mori baade lot faiba. Mori baade lot faiba. Duniyair mazé yó e jomaat ibáttu ek din uggúa de asé de héndilla jomaat bair óibo, ze jomaat de asé de Allah nize niyontron goríbo, Allar de asé de nezam loiyaré solibó. Héndilla uggúa jomaator manúic tonzim ibáttu bair óibo. Ya añárar dekár bútore, añárar ottór mazé Allaye hoiyé de héndilla jihád óiye de íba, Abu Ammaror íba. Allaye ze nezam banai diyé Kuranor mazé, Kuran motab zodi ce research goródde óile, Kuranoré research goródde óile, Kuran loiyaré study goródde óile, Abu Ammaror zibá niki foundation asé, ibár de asé de honó mikkáttu ekká de gollot hoibálla honó ulama ókkole de asé de dahái di no faribó Kuranor ayatottú. Ibá hé jomaator mazé tuáñra dahel asó de. Hé jomaator mazé dahel táiyore guccár zoriya, nizor kiyalor zoriya, nizor fiyalor zoriya, cotanor de asé de woswasar zoriya, ar zonoré gail diyum, ar zonor sodana goijjum, ar zonor gibot goijjum, ar zonor izzotoré luksan goijjum. Yián de nizor izzot, zibáye gail der, híbaye to Ruáinga. Zibáye bonnai gorér, híbaye to Ruáinga. Te tuáñre ki gom hoibó? Añáre ki gom hoibó? Añí zodi ce koumor bonnam gorí dóile, añí ki gom óiyum ar bonnam kiyólla goittám? Ze ziyán gorér, híyan híte hítalla bála dekér de, híte akerot alamotor saáre no báfer. Allar nezamoré no báfer. Allaye endilla endilla hodún ayator mazé endilla endilla dase mesal di de, direct kaferor fúañti hácor óibo engori. Endilla endilla hodún mesal, endilla endilla hodún Kuranor ayat di de Allaye, Kuranor ayat hínor mazé zodi ce kaferoré bondú banai, cotanoré bondú banai, zodi ce Allar dinoré rokká goríbolla ham gorédde manúic hínoré zodi ce osúcuida goré, osúcuida, cúcuida no goríle osúcuida goré, ulda goré, manúic hínottú direct kaferor fúañti hácor óibo. Ar ítarattú munafekor cáñza faa foribó. Kaferor cáñza fai baade ítarar lage dabol óibo cáñza. Ziíne Allar dinor fokké ham goré de muúmen ókkol asé, hítararé de asé de osúcuida goríyoré, ziín kaferor fokké ham goré, cótanor fokké ham goré, hítaralla de asé de dui dabol de asé de ki óibo? Cáñza óibo. Ek dabol de asé de kaferor fúañti óibo, ar ek dabol de asé de munafekor fúañti óibo. Munafekor azab loiyaré kaferor azab loi bec kom. Azab héçe de asé de hoddúr de asé de codid ar de hofif yían Allah betor zane, montor Allah Kuranor mazé hoiyé de hísabe bicí kothin sáñza óibo de munafek ól. Jonnot óiye de ekkán, jahannam óiye de háttán, háttakka, háttala. Jonnot óiye de fúainna. E jahannamor mazé e háttakkáre de asé de, e hontokkar mazé haré haré dibo, Allah yín Kuranor mazé zanai diyé. Munafekor babote asfal jahannam en hoiyé ebbe nisor tola. Allah zane yían hoddúr nise de yían. Allah Rahmanur Rohim zane. Te hétolla añáráttu de asé de ítarare bálagan, bála hotá foóñsai diyum. Hítara goródde yían de asé, Kuranottú de asé de, sóiyi noó de yían hítara zanai diyum. Baade hítarare añára galı guli no goijjum. Hítara goródde hítarar fisale añára thaim no haçaiyum. Te hétolla hoódde, eggúa maincóre jonnot dibo diyé diyan. Kiyá? Ekkán jonnot dibo de amol goijjé de yíanolla. Allar húkum fura goijjé de, nobir etaat motab soillé de, híanolla jonnot dibo. Morotain hoi dibo, jonnotain, jonnotain hoi de, Sura Rahmanor mazé, e tain mani duiyan. Ekkán de asé de Allar húkumore fura goijjé de híanolla jonnot dibo, ar ekkán Allaye mana goijjé de híanottú baiccé de, basi roiyé de híanolla jonnot dibo. Ziyán Allaye mana goijjé de, manare de asé de omainno no goríyore, mainné de híanolla keda jonnot dibo, ar amol goijjé de híanolla keda jonnot dibo. Héndilla jahannamot ó maincóre dui kisimma de asé de mosibot dibo. Zibá kaferor fúañti hácor óibo, munafiki, musolman loiyóre din gorohón goríyore, musolman nam diyóre, baade munafiki goré de, hítare dui dhoilla sáza dibo Allaye. Allaye dui dhoilla sáza dibo de, héçe honnánor mazé ho bosór dibo, yían honó no hoó, montor dui dhoilla sáza dibo. Kiyólla Allaye Kuranor mazé hoiyé, hoóde ziíne kaferor súi cúda loiyóre añár muúmin ókkolóre torcán goré, zulum goré, nirzaton goré, dóngco goré, hoóde manúic ínoré kaferor fúañti hácor goríyum. Kaferor fúañti hácor gorí baade abbar hoóde, ita munafiki goijjé de yíanolla bóli asfal jahannam goiyé. Tóile kaferoré hon zagar mazé sáza dibo, montor munafekoré yían goiyé de ki asfal jahannam goiyé, ebbe nise. Akiri beggúnor gorom héçe forede óibo diri. Te hétolla báiyain, añára úñciyaror sáte bicí uggúa bála tonzim Allaye añáráre diyé. Duniyair mazé de asé de uggúa larái óibo, zibá malhama hoór yá, dui faáte eró larái óibo, dui firgá óiye larái óibo. Éçe Allaye uggúa mazóttu firgá uggúa banai raikké, banai rakíbo, banai raikké, asté asté manúic íballa toiyar ór, manúic íba óiye de honnúa, wa makaru wa makar, wallahu khairul makirin. Hé, híinolla manúic toiyar gorér. Ziyán Allah nize de asé de kucíc goré, kucól goré, duniyair insán de asé, dui faáth óiyoré de asé, duniyair mazé uggúa larái óibo. Hé dui faáthor mazóttu ar uggúa firgá toiyar goríbo Allaye, híba óiye de muúmen jamat. E muúmen jamat híbar mazé táibo de añárar Abu Ammaror foundation-or manúic táibo. Afganistánor foundation-or manúic táibo. Héndilla de asé de, Folostinor mujahidinor foundation-or manúic tákibo. Bibinno decóttu de asé de héndilla muúmen ókkol de asé de ítarar loi zut dibo, incáallah. Te híba zoi óibo diya. Duniyair mazé dui faáth óiyoré larái goríbo de ítara beggún moribo. Zibá mazóttu uggúa de asé de Allaye toiyar gorí aner jamat, e híin óiye de muúmenor jamat. Híin óiye de mujahidin ókkol. Híin óiye de Allalla jihad gorér de, ítara duniyailla gorér de no, decólla gorér de no, nizor raitolla gorér de no, Allar dinolla gorér de, Allar din zettót adai ói zaiboi, hók ói zaiboi, rait ói zaiboi, dec ói zaiboi. Te hétolla onora de asé de, honó ekkán hotábattir hoité bála gorí óle hoiba, baade nosiya goríba, honíkor bodnam no goríba, honíkor tuhumot no lagaiba, honíkor izzot háraf no goríba, honíkore gali guli no goríba, baade faille Kuranottú sóiyigán dahái diba, ar hítara ziyán gorér yían Kuranor uldha diyan, Kuranor ayat diyó dahái diba. Kul hatu burhanakum. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Akhiru dawana.